Já, Helena, stóra breytingar. Hver er þín fyrstu viðbrögð? Hvenær fékkst þú að heyra af þessari breytingu? Bara þetta er eiginlega búið að gerast bara svona síðustu viku. Við erum alltaf vissum að vera líklegt að Darri myndi hætta með okkur og búin að vita það í sínum tíma þó að maður svona vildi ekki taka það í sátt. En hérna, við erum bara stöðum spennt fyrir þessu. Þetta er búið að gerast svona já, frekar rætt bara. Bolti líður ekki að tala um það bara að Darri væri mögulega besti þjálfari sem við fengið að vinna með. Svo hvernig það skipta bara skyndi, eftir þú nýbúin segja þetta, skiptum þjálfara. Ég sagði þetta bara til að reyna handunum. Nei, ég segi svona, það er þetta bara, ég með Darri kom hingað sem svona frekar óskrifað blað og maður er þetta bara tilbúin að gefa næsta þjálfara þetta séns og er bara spennandi að sjá hvernig henni taklar þetta. Þú veist, það er þetta allir misjafnir og með sína styrkleika og veikleika, það verður bara mjög gaman og maður er bara þetta spenntur og jákvæður fyrir þessu. Hefurðu verið að fylgjast með IR undanfarin ár, hefurðu svona kannastu við, hvað segja, vinnubrögð Óla? Nei, ég veit voðalega lítið, þetta veit ég að hann er með svona einhvern bootcamp bakgrunn líka en ég man líka eftir honum frá því að hann var bara að spila sjálfur. En hérna, við erum bara að spennt fyrir þessu, þetta er bara að gerast núna og svo mjöndla bara átt eftir að, þú veist, skýrast þegar það líður á. Fyrir blaðunum hundur, hafði þið náð eitthvað ræða saman þú Óli, svona hvernig ætlaði að gera þetta? Nei, ekki ennþá. Ég hérna kem alltaf bara eins sem aðstofa þjálfari og ég veit að það er alltaf bara til þess að aðstofa og hjálpa til og ég er bara tilbúin að gera það sem að hann vill frá mér og ég er alltaf áfram leikmaður í liðinu líka, þannig að hérna, við bara finnum út hvað mun hjálpa okkur best og bara svona, þetta munur ekki bara svo skýrast eftir þess að líður á. Já, er þetta... Hvernig sér þetta fyrir næsta ári? Bara áfram, bara klára það og gera það? Já, en það var ótrúlega svekkjandi að við gátum ekki klára núna og það vorum með háleik markmið og vorum komnar lang leiðin að vorum búin að hérna, svona byggja upp liðið og svoleiðis en hérna, það er bara stefnan að það bara tekið á að gera það næsta ári. Alltilega, gangi ég vel með það. Takk.